zong nangmah in na biakinn siangtho sungah biakpiakna khatvei hong lui kiksak thei na hih manin nuam ung. Tuni takin ko hi lungsim ngaihsutna pumpi bek hi loin nang kiang pan pai thuphate mah tawh na maipha kong zong uh a, sepna bawlna pan ahi zong, ngahna sanna tuamtuam pan ahi zongin nangmah biakpiakna kong lui uh hi. Hihte khempeuh tungah thupha hong piaksak inla, a kizatna, a kizekna munah Topa nangmah deihna bang hong hisak ngiat ta in. Topa aw, kote i lungsim deihnate gawmkhawm in, hih sumpite ka Topa Jesu khatvei min suang na khut siangtho sungah ka hong ap uh hi, a nungta ka Pasian aw. Amen. La ka sang, Pasian min ka phat ma in maw. Tu ka hi ka lasak ding tawh zong kituak kei na mete. Pasian in tu kal sung ka natna pan maw, damna hong pia ahih manin a mete. Hih Topa bek muang ni a cih tawh, ka nau tawh Pasian min phat nung e. Halleluiah. Halleluiah. Ina, tuni kong lasak nop pen hileh thu hong khen ding ci-inah, Thuhilhna a lian 11 a neu 9-ah, khangnote aw, na khangno lai uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Zani pen i hun kicim mel lo ahih ciangah, tuni sun tawmvei ka lup uh leh lutang khawng na mang inah, la kong sak uh ciang sakkhial ahi zong tun lohna khawng om khak zenzen leh, itna tawh nong maisak un ci-in thu mawhsa nuam ing. Pasian sungah, Pasian phatna sungah gamlum khawm ziahziah ni maw. Khangnote na khangno lai uh, nuamsa in na ut bang gamta un. Na sem nop peuhpeuh uh, sem in bawl in na ut bangbang gamta in, palai ni zaw lo ding. Na vawh bang na an kik ding. Na sep bangbang Topa'n thu hong khen ding. Na hong piangsak Topa na phawk kha hiam? Hun om lai palai ni lungngai kik hi. Topa mai na ding ciang na sang kik ding. Wow, wow. Khangnote na khangno lai uh, nuamsa in na ut bang gamta un. Na sem nop peuhpeuh uh, sem in bawl in na ut bangbang gamta in, palai ni zaw lo ding. Na vawh bang na an kik ding. Na sep bangbang Topa'n thu hong khen ding. Hun om lai palai ni lungngai kik hi. Topa mai na ding ciang na sang kik ding. Wow, wow. Khangnote na khangno lai uh, nuamsa in na ut bang gamta un. Na si ei khai no. Khangnote, khanglo ni ei. Tua in bel hong phawng zo taktakin ci maw taw. Na sa luai. I khangno lai-in ah nuam thei pen in nungta ding ahi zong Topa deihna tawh kituak ding. Amen. Khangnote lakah hun zang ding a nuam penpen in nungta ding, tua pen Lai Siangtho in hong phal hi. I Topa deihna tawh kituak in ah i khangnopite tawh nuamsa ding. Tua dingin Topa in khangnote thupha hong pia hen. Zanhak thu ngen, sun kikhawm, nitak kikhawm leuleu. Aw pen nasia mahmah lai hi mawk ei ve. Pasian tate khatvei khut beng ziazia ni ei guai. Nasia luai. Kei zong tu sun ka gospel paina God is fighting for us cih khangnoten deihtaka song, khuai-a cihna amau deihtaka, music teng tawh mi thum khon maih tawi-a a dang tengin sa lian in a mate. Nasia sa lua, tha ngah lua ka hi ve. Ina khangno i cih pen tua bang ziahziah ding hi. Amen. Khangno dangte zong, phatna la khawng Topan talent hong piak leh hun awngte ah na kiging sitset unla, Pasian min phat ziahziah leh nuntakna pen nuamtakin a zang ngiat ding hi hang. Halleluiah. Ina khangnoten deihtaka langsa i tak cianga ka pai loh la sawt mahmah, kum khat val a i tak ciangin ah, i gen tohtoh leh cimna i kong gen in cih tak cianga teci panna tawh nai 2 khawng va gen i ngei. Tua ka paina maw? Nai 2 thungai zote uh cin a thupi mahmah uh ci cin ah na lawp nading uh hong gen kei ning in a na kalsuan lian ding uh ka cih leh a nai semsem a ngaihsak lai uh eh ci a thupi sa ing. Halleluiah. Amau zong a pawlpi tak tha a ngah mahmah laitak uh biakinn dim pai masak lai-a pen sia zong om nai lo mate. Hi in a lang khawng in tun pen biakinn na dim mawk uh ei ve. Ka laisai no tengin deihtakin ah phatkhawm, semkhawm mawk lecin uh Satan nak lunghimawh lo lo ding hiam cin maw taw. Hi in ah a munmun ah khangno tampi tak Pasian maipha lawptakin a zong ka muh pen kangtan mahmahna hi. Tuzan zong khangnote Topan biakinn dimtakin ah hong khawm in ah mimal khat kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Deihtak na sem ding, sem tantan ding, citak mahmah ding, sumkhol ding. Hun awng sungin a biakinn ah i khangnopite tawh nuamsa ngiat ding. Halleluiah. Tua dingin ah Jesu min tawh kicial phapha hang. Pawlpi Topan hong behlap zel ahih manin ah tuni zong khangno vive hi ngel in cin ah off day ngah nawn kei kha leh cih tawh maw taw. Tua hong sam ning in ah happy takin a pulpit tungah hong kahsak unla thungetsak nang nei nung maw. Lian Ning Sian Muang, Tuimui pan khut beng ziazia ni guai. Tua khit tak ciangin ah Ngaihuai Siam, Ngaihuai Siam. Tuimui mah pan maw, tua khit tak ciangin ah Vung It Mang, Tuimui. Ka laisai. Nungak silsial vive Topan puak ei. Napi tak lungdam hang ei. Sun in ah Sasan a ci, Sasan teng kikhawm kha hia, tuni tak. Sasan le Sungsung a kici khat. Pawlpi in kiap nai lo. Aw, hong pai lo maw. Hi na. Nungak vive hi na, tua amau gel zong nungak hi lai ei, hun khat tak ciang kiau khan sina. Topan nungak vive hong behlap ziahziah. Maw taw, nakpi tak lungdam hang. Na min no hehpih tak in gen vua le. It Mang. Muangnu. Siamnu. It Mang, kua teng hi ta? Muangnu, Siamnu, khutbetna pia ziahziah ni ei. Ina, ZCA pawlpi nungtel man nakpi tak angtang ung maw, lungdam mahmah ung. Malaysia pawlpi tampi takte lakah, kote tawh nuamsa khawm ding, Topa thu sungah, lam khawm ding, diang khawm ding, nui khawm ding, kap khawm ding, Topa maipha zong khawm ding, na sem khawm ding, nungtel man nakpi tak angtang ung ina, hehpih takin a upate siate hong pai unla maw, thupha piakna nei khawm ni maw. Sia Khoi Cin zong ko papi program ah ka va kithuahpih uh hi na maw taw. Khan gual khat bangin ah worship night khong na bawlpih gawp ung ei. Buffet em kawm, buffet em em tawh, mate a nene tawh, a la sasa tawh bang tawh mate. Hi na, nakpi tak lungdam hang, tuzan hun pia thei maw taw. Mipite in zong i khutte zal phen maw, i sanggamte thungetna neihsak in a thupha pia khawm ni maw. I vekpi in thungetsak ni leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung, tuni-in a nong puak na tate hangin lungdam ung. Pa Pasian, Malaysia leitang tum ding haksa mahmah in ah, Lamkal ah accident theihna, thongtun theihna, lockup tun theihna, oh, kisikkhialh theihna te a kipanin ah Topa tuahsiat theihna tampite lakah Malaysia leitang nong siksak a bek tham loin ah tuni na pulpit siangtho tungah na tate kote tawh, oh, biakpiakna khat sungah Topa nangma na semkhawm, nangma sungah nuamsa khawm dingin ah hih biakinn hong teel man un Topa na tawh lungdam ung. Tunin kote in piak theih ding bangmah nei kei ung. Nang hong lunggulh in nang hong zuan, nang hong pai mite a dingin ah tavuan hong laksak inla, hih leitang panin ah hih biakinn panin ah Topa na tate a kha uh, oh, gupngah kitel nai lo a om zenzen uh leh zong sih khamuanna nen gupngah kitelin kha baptaina ngahin nangma nungzui hoih suakin ah na tecite a suak ding thupha hong piaksak ta in. Vung It Mang ahi zongin ah, Hun Ngai Huai Siam ahi zongin ah, Lia Ning Sian Muangte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, a pilna a siamna tawh a khangno hun hoihte uh, khangno dangte mah tawh nangma thu sungah nuamsa khawmin, phatna la ka sak mah bangun khangnote un a khangno la nuamsa un, na ut bangin gamta un ci-in ah nuam thei penin nangma deihna, nangma kepna sungah Topa khangno dangte tawh nangma thu sungah nuamsa khawm ngiat dingin na man thupha hong piaksak ta in. Nasepna dingte a kipan UN vaite ah Topa na tate lampi hong honsak inla, oh, kimat theihna, kigen theihnate lah hong kepbitsak a, sum le pai hoihtakin a thalawh theihin sumkholhin nu le pate a ding thupha suakin ah, Khazih nang a dingin nungak muanhuai, khangno muanhuaite suakin, pawlpi a dingin ah Topa tangzai tak a kizang thei na tate a suah nading thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh na tate thupha pia in ah lungdam takin ah ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Khutbetna pia ni ei guai. Topa'n thupha hong pia hen aw le. Thupi mahmah ei. A ban a pai ni ei le. Na lungdam ei maw, neihsang kaikhopsakte a kipan, apsakte ahi zongin ah, phatna lansakte a kipan, pawlpi apte a kipan ahi zongin ah, i vekpi in ah Topa a kibangin thupha hong pia ta hen. In ah, tu-in ah la dawng nih hong ki-ap thak om in ah mate, tuate nih sam ni in ah, a masa in ah Lian Nu in ah hong nei masa hen la, tua ciangin ah, a nihna Singpi in zom le maw, amaute gel Jesu min tawh a muak pak i ni ei. Hello. Topa nang na hoih hi ci tawh Topa min phatna hong nei nuam ung ei. Tun sungin bang ka pian panin, tu bangin kei hong kem ka Topa. Kua lai sawl bang hong heisak, gualto tan bang hong kimsak, nong itna lian kei a ding gualzawhna hi. Topa nang na hoih hi, Topa nang na lian hi, nong itna bang tawh tepih thei ding. Hong it ing Topa, nong it masak man hi, nong itna kipin kho tawntung hi. A beisa ka nuntakna le hong piang lai ding hunte ka ngaihsut ciang, kei a dingin Topa hoih hi, a tawntungin Topa hoih hi. Nong itna lian kei a ding ka damna hi. Topa nang na hoih hi. Topa nang na lian hi. Nong itna bang tawh tehpih thei ding? Hong it ing Topa, nong it masak man hi. Nong itna kip in ko tawntung hi. Pilna siamna bangmah nei lo, hoihna phatna bangmah nei lo, kei bang lel. Leivui panin nong lamto, ninphual panin nong domto, nong itna lian kei a ding daupaina hi. Topa nang na hoih hi. Topa nang na lian hi. Nong itna bang tawh tehpih thei ding? Hong it ing Topa, nong it masak man hi. Nong itna kip in ko tawntung hi. Hong it ing Topa, nong it masak man hi. Nong itna kip in ko tawntung hi. Topa min chan ai ta hen. Halleluiah. Hih banga hun hoih hong pha hong pia i biak Pasian in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Ken kong lasak ding pen ka bangkim a cih deihmang. Tua tawh Pasian min phatna hong nei ning. Pan kik ning ei. Nisim i nuntakna haksatna tampi om mah ta se leh, tuate sung panin ah i bangkim ah i bangkim Topa i Pasian hi. En khat veng pan pha kik ning ei. Din lo zaw sawt luai ciang a tawm. Na mai tawh ka muh teh exercise kha hi ngei. Sim leitung kal kan nunna, Topa nang lo in lawhcing cih om ngei lo. Kan nunna kim bang zi. Ina peuh a luan kik tui tawh, bel ding lah nei lo. Hih bang Topa kong theih khak mah kei nuam lua ing. Topa nang in ka bangkimna hi a, nang hong thawk lo. Siatna sungah ham bang vai-in ka om zong leh, thuman lampi ah nong khak kik zel. Van a Mangpa, kei ding ka bangkim na hi. Kilan dan kidangin sim lei pian dang ta, Topa zong phawk nawn lo. Siatna sungah kikhia in, na metna deizai thanemin, uk ding ka om hang, ka Topan ka ta aw ci-in nong phong kik maw? Topa, nang in ka bangkim na hi a, nang hong phawk lo. Siatna sungah ham bang vai-in ka om zong leh, thuman lampi ah nong khak kik zel. Van a Mangpa, kei ding ka bangkim na hi. Muan ka lametna kia, a bek mah hi. Ka bukna sungpi zong Topa na hi. Nang da leng ka kikona tawntung za hi. Deih teng cinna ka Topa aw, ken hong muang ing. Topa, nang in ka bangkim na hi a, nang hong phawk lo. Siatna sungah ham bang vai-in ka om zong leh, thuman lampi ah nong khak kik zel. Van a Mangpa, kei ding ka bangkim na hi. Topa, nang in ka bangkim na hi a, nang hong phawk lo. Siatna sungah ham bang vai-in ka om zong leh, thuman lampi ah nong khak kik zel. Van a Mangpa, kei ding ka bangkim na hi. I biak Pasian in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Ka lungdam. Zaknop hiauhiau takin ah mate, phatna neisak a tate Topan thupha pia hen la, mailam ah dong zang semsem ta hen. Ina tuna i ngaklah mahmah ihi, Pasian kammal ah pai nuam ihi manin ah i vekpi in ah mate lawp mahmahna tawh Topa kammal muak in ah dingto in ah i siapa muak khawm ngeingai ni. Sia. Halleluiah. Halleluiah. Topa nong paikhawm mimal khat kim amah nopna thupha tawh tuam ciat ta hen. Inn lamah i ciah kik tak ciangin ah kha an gilvah takah ciah ciat dingin ah a nasempa thupha hong pia in ah i bilte hong hahsiangsak in ah amah kha hong dimsuk kim ciat ta hen. Halleluiah. Tukik ne le lungdam hi. Hei le tuni tak in ah Hiah migi mahmah siate tawh ka kimu masa a, pawlpite zong maitai in ah siapan nai nih bang gen ing ci ahih manin ah, kei zong dem sawm ing. Kai le, inntek siate pen ka ngaihsut tak ciangin ah ken US khawng, ei Malaysia khawng a ei mi pawlpite, pawlpi makai siate, upate khawng pen a kiphasak ding dan a tuat e, mi khawng ho ngam pakpak het lo. Tua leh ka zakzak tak ciangin ah inntekte bang phadeuh pen, Sia Lian Bawi bang pen a kiniamkhiat mahmah hi. Pawlnuam mahmah in ah mipil micim mahmah khat hi. Hong kicih teh mai nga pen ho pahpah ka hi ve. Tua zah khat in ah, vai khempeuh zong hong dawnto in ah, 23 ni a ding a, tung kha 23 ni mate maikal kik a ding a hong hihsaksa hi in ah, ahi zongin ah ka visa pen kiten to ngam lo ahih manin ah, ken ten to ngam lo e, bang cia extend to ngam lo ka hih manin ah, hiah Sia Thang tate khawng mah zong dong in ah, hih dah in nang paicil neh teh hong cih teh, hih lo in ah, tua tak teh Sia, kei 23 ni om thei nawn lo dih veng, a ni khawng a kihel, a kilaih thei ding om dia ci sawnsawn lai in ah, siapa in ah, e, gel ni, ni 9 ni om thei in ci ei hong ci lian in ah, tua panin ah ka van tampi tak hong zang tuam hi. Topa in ah a pilvang mahmah siate mate hong pia ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi cih tua hong ko nuam masa ing. India ah Sia Thang ta in tawh, lawmte hong tun ma in ah ka kikupkup uh leh Malaysia pawlpi sung panin ah khuanam kim a kigawmna pawlpi hi ciatciat ahih manin ah tua mahmah zong thangah huai ka sa mahmah hi. Ko phun om lian bel om kei mata. Om deuh nai lo, zing khawng ciang tungtung lel in ci hi. Phun om lian om lo, zung om. Zung cih hang bel pi daw tai sam maw Sia David. Ko kinai mahmah hi zung tawh. Khua khat a bang zung khawng thang nuai tawh ahih leh sihna nopna ah ki-uap lian in ah. Tua tak ciangin ah Tuimang panate bang pen ka kigamlat mahmah uh hang, ka pau uh, ka awsuah dan khat uh kibang mahmah hi ve. Nuam tuam mahmah ka hi ve maw. Hi na. Nuam tuam mahmah hi ngei. Mate i pau i awsuah dan na ngai leu cin themkhat kiva lak ngeungeu pian se hi ve. Tua hi na kinuam tuam mahmah hi. Khua 70 le khua guk ci zen ve mate. Tua pen pawlpi sungah Topan pawlpi khat in hong gawmkhawm hi. Vantung dong a kikhen lo ding pawlpite hi hang. Halleluiah. Lengtong kam khen in ah no KVB, KVBC siate in pen, association ciang mah, convention ciang bek mah hong makaih ding a, ken pen vantung dong makaih ding hi a cih dan in ah, vantung dong ah a paito suak dingte hi hang. Khai le tuni takin ah nakpi takin ah ka lung a dam mahmahna ah, khatvei a ni 10, June kha 29 le 30 ni, ya, the Waterway mate, tua tengah papite le sia teng tawh ka va pai uh a zong nuamsa mahmah in ah, nopsak cih tak mah in nuamsa ing. In ah ka paipaina gen ngaungau in ah, zong siate zong kiniamkhiat in hotel a kitung in ah sia khan khat ciangin ah sia a om thei teng ta kikhen kikhen in ah, tua dan in ah kitung khawm in ah nop mahmah, nop mahmah in. Tua tak ciang den a gen pang mate, sa-em nitak bang pen la kisa ziahziah, khat dawng khat, khat tan phuang ding in ah sa ngiat ding a cih hi in, ko Sia Pau tawh ko gel bel a phuang lian, Sia Pau bang a nunungte ken nang hih thei mel keng e a cih sang napi in, a nunungte mahmah lo, aw khawng tele mang e. Thangah lua mahmah lo, sa na gilvah kawm maw, mahmah lo hi. In ah tua pen no picin mahmahna ahih manin ah, hih tengah ka lungdam phat deuhdeuhna ka Lai Siangtho pi pai ma in ah khat hong lem nuam ing ei. Tua pen bang hiam cih leh, Mate lian 25 a neu 38na ah, zin na hih laitakin cika hong mu a, zin hong do ka hi hiam? Puan nei lo, puan na neih loh laitak cika hong mu a, puan hong silhsak ka hi hiam? Cina ka om laitak thong sungah, cina ka om, cina a na om ahi zongin, thong sungah na om ahi zongin, cika hong mu a, na kiang hong pai ka hi uh hiam? A ci ding uh hi. Kumpipa in, ken a man takpi kong ci in ah, note in ka unaute ahi hih mi a neu khat, a neu pen khat tungah na bawl uh ciangin kei tungah zong hong bawl na hi uh hi, a ci ding hi. Tuni in ah ka gennopna bulpi ah kote pen gospel speaker minthangte pawl hi lo in ah, a kisam ding ci lehang i min zong kithei lo mate. Tua hi napi in pai theih nadingin ah Pasian in lampi hong honsak tak ciangin ah, hong kipai hi bek a, ahi ta zongin ah hih Topa Jesu cih mah bangin ah khualzin ka hih laitakin zin nong do hi. Ci-in ah den ah a nuai-ah i simna ah, cika nang khualzin ken ko hong thei a zin hong do ka hi uh hiam? Ci ding hi, ci hi. Tua tak ciangin kumpipa in ah, ko nang hong thei ngei kei ung, nong zin lam nong ka theih ngei lohpi uh, a cih tak ciangin kumpipa in bang ci ding hiam cih leh, zin ka hih laitakin nong zin dohna uh maw? Ka mi a neu bel tung khat ah na bawl uh tak ciangin kei tungah hong bawl na hi uh hi, ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni mi theih tham loh khat Sia Reverend bel hi sam hi ngei maw? Khuai Khan Cin tungah nong bawl uh tak ciangin Jesu tungah bawl na hi uh hi. Ni khat ni tak ciangin ah hih thu kiciamteh ding a, na thaman uh vanah sang dingte pawlpite na hi uh hi, ci. Tuni in ah ka lungdamna tua teci pangkawm le tua ka lungdam mahmahna hong pulak masa hi ing. Topa na thakin ah, thupha hong pia kim ciat ta hen. Khai le tuni takin ah gen ding kong kigin phitphet, siapa in ah hun om thei ding hi, a cih tak ciangin ah kong kigin phitphet teng mah hong gen pah ding hi ing. Tua in ah Esther Esther Lai Siangtho a lian 2na, a neu 19 pan. Esther Lai Siangtho a lian 2, a neu 19 panin ah 23 ciang hong simsuk ning ei. Esther 2:19 pan 23. Kumpipa kongtual ah Mordecai om hi. Ama hilhna tawh kizui-in Esther in ama minam ahi a, a innkuan ahi zongin pulak lo hi. Mordecai kep sungin ama thu a man mah bangin tu-in zong Mordecai gen bangin gamta hi. Ni khat kongtual ah Mordecai a om laitakin kongcing ahi kumpipa inn sung mangte Bigthan le Teres heh uh a, kumpipa Ahasuerus thah ding sawm uh hi. Hih thu Mordecai in phawkin kumpinu Esther kiangah ko a, Esther in Mordecai hong thupuak ci-in kumpipa kiangah gensawn hi. A thu kikanin a manna a kitheih ciangin khuampite tungah tua mi nihte gel kikhailum hi. Hih thupiangte khempeuh kumpipa theihin kumpipa khang tangthu laibu sungah kiciamteh hi. Hih thupiang khempeuh kumpipa theihin ah kumpipa khang ciamtehna lai sungah kiciamteh ngiat hi, ci hi. Tua ahih manin ah tuni takin i thulu ding hong kituak lo phial ahi zongin ah kiciamteh hi, hi ngiat hi. Kiciamteh hi. Hih thupiang khempeuh kumpipa i khang tangthu sungah limtakin kiciamteh hi, ci hi. Tua ahih manin tuni takin ah tha i kipiak nop leh tha i lak nopna bulpi ah i tapidaw i hihna khempeuh ahi zongin, i mihing hihna limlim ahi zongin ah a mawkmai ding khat zong om lo a, a vekpi in ah kiciamteh sitset hi cih tuni takin ah pulak nuam hi hang. Jesu Khazih Honpa Topa i sanna zong nambat khatna i hamphatna penpen ah Jesu Khazih ka Honpa ka Topa in ka sang hi i cih liantak ciangin ah Kha Siangtho in i sungah ka ta hi ci-in hong ciamteh pah lian hi ci hi. Halleluiah. Jesu na sanna ni khat ni tak ciangin ah ka tapa ci-in ah Kha Siangtho in phek ci-in ah si hong tum a, kei a hi ci-in ah ni khat ni tak ciangin laktoh dingin ah a mual thei nawn lo tuuno laibupi sungah sisan tawh i min hong kiciaptehsak hi. Piangthak tate i hamphatna tua hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu i sanna mawkna lo hi. Ni khat ni tak ciangin ah ka ta, ka siltup, ka ta, ka tuam, ka ciapteh pa, ka ciapteh nu ci-in ah vantungah i min a kigelhna munah i min hong kisam in ah hong kilato ding, hong kiciamteh hi. Hong kiciamteh hi cih tuni-in ah, tua masa in ah kiciaptehna khat gen nuam hang. Tua tak ciangin ah i pianthak khit tak ciangin i sepna khempeuh, nisim i sepna khempeuh hong kiciaptehsak hi ci. Halleluiah. Na thungetna kiciamteh hi. Na lasakna kiciamteh hi. Na teci panna kiciamteh hi. Na zindona kiciamteh hi. Halleluiah. Na zindona kiciamteh hi. Elzen in a lum theih loh lianga sa-em tawh nong vaknate uh kiciamteh hi. Halleluiah. Sia David, la sa ziahziah, ne ziahziah. Nuam lua. Ko bang Sia Mungpi tawh ihmu thei lo. Ya, Pa Pau tawh lumkhawm hi ve ung. Nak ziahziah. Nuamsa lua. Kei pen nong zindona uh sakham lua, gilvah lua, ihmu thei lo, kipeipei. A saklam tawh ka gal uh ka et uh leh Sia Mungpi zong na ihmu thei vet lo. Na tang ve va zel. Nai 3 dong khawng kote gel pen ihmu thei lo. Sakham lua i zen kai ve uh a. Tua khempeuh zong vantung ah kiciamteh hi. Halleluiah. Vantung ah kiciamteh hi. Na up kei uh leh Sawltak a lian 10 sung na sim le uh cin, Cornelius, na thungetnate, mizawngte tungah na piakkhiatnate, na innkuan hoihtakah na makaihnate, na biakpiaknate, na cippiaknate a vekpi in Pasian kiangah kikhato zo in Pasian in ciamteh in hong sang khin hi ci hi. Tuate pen i nekna hi in, zan mah i nekna hi in ah, a ciamnuih dan khat bang tawh kibat hang ahi takpi mah hi. Vantung kiciamteh hi. Bang hang dengna i simna kong gen masakna ah, kumpipa in, ka mi a mel neu pen tungah na bawl uh tak ciang kei tung hong bawl na hi uh hi ci ding hi ci. Amen. Mate, kumpipa in hong ciaptehsak hi. Thaman hawmna ah kum 3 le a lang sung vilvel thaman kihawm ding a, tua hun tak ciangin ah hih Khoi Khan Cin na zinvaknate uh, nong piakkhiatnate uh, nong zindonate uh, mate, tua ni tak ciangin ah hih ZCA pawlpi sunga a kihel kha khempeuh nomau piakkhiat teng mah a kine hi ven mata. Siate a hi tuan lo hi ven maw? Nomau pek a tek nih vul niknek a na piakte uh mah kikai khawmkhawm a kine ahi ve. Tua teng vantung kiciamteh in thaman a a kisang litlet ding hi zen hi. Thaman sang ding a tu tingtengte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Thaman sang ding a kiciamteh hi. I piakkhiat khempeuh, i sepna khempeuh vantung kiciamteh hi. Tua ahih manin ah i nuntak sungin thupha bawl a, thupha mah bawl a, mi phattuam nading mah bawl a, Pasian minthan nading mah sem tangtang zo ciat dingin ah Topa in mimal khat kim thupha hong pia ciat ta hen. Hih i thupaipi ah Mordekai kumpipa inntual ah om den hi. A tanunu muang lo ahih manin a tanunu zong en kawm. Tua tak ciangin ah kumpi inn sungah mite bangci hiam ci-in ah en kawmin ah nisimin ah kumpipa tual ah om hi. Tua tak ciangin ah ni khat Bigtan le Teres a cih kongcing mangpite gel in ah bang lungkim lohna nei uh hi ding hiam zong gamtatsa ing. Ahasuerus kumpipa pen gam 182 a uk ci zen ahi ve matawng. A liatzia. Tua zahta lian mahmah kumpipa pen hih mi nih in thahlup sawm hi ngeu zen ahi ve a hangsan dan. Tua thu pen Mordekai in koi pan hong thei mawk hiam? Esther a tanu kiangah pai khiankhian. Hei Esther, na papi kithahlup sawm ahi aw, ci hiau. Tua tak ciangah Esther tung dip kua kithahlupsak le meigong deih ciang maw taw. Meigong nop het lo hi. Kei bang sin masa ngei kai ve. Sau ve kei sapin maw. Sia Thang Lam Mung thugen dan leh laihpuai na om in phadawm a cih dan. Na za ngei uh hia Sia Thang Lam Mung thugen? Ka phaitamte khat ka lawm ngaih mah, ka ki-itpih mahmah khat Aizawl lam ka pai kal in a zi na si ci ahi ve. Kei zong ka hehnep dan ding thei lo in ah kal khat khawng ci maw leh aman zi na nei kik pah ci ahi ve. Ka cih ka hopihna dan ding thei lo. A kisuksuk in ah lawm leitung ngeina hi ei maw taw khawng ka cih leh Sia Thang Lam Mung in a lawmpan bang hong ci hiam cih leh, Sia, laihpuai om in phadawm ei hong ci ci bilbel ei ve. Amah le amah kihehnem maw taw. Meigong khawng nuam het lo ahih manin ah Esther zong lau mahmah in ah kumpipa kiangah pai in ah, kumpipa aw, thu khat thei ing ci suatsuat het lo hi nu pen maw a pilvang zia. A pa zong a kipahtawi kawm ding deih ahih manin ah bang va ci hiam cih leh kumpipa kiangah pai khiankhian kiniamkhiat takin, kumpipa, Mordekai in thu hong puak ve aw. Koi pan a za kian thei keng in ah kumpipa kithahlup sawm hi hong ci hi, ci khiankhian se ahi ve. Tua hi tak ciangah Esther la kipahtawi ding, Mordekai la kipahtawi ding hi lian ahi ve. Esther pil zia mate. Nupite Esther pilna, Esther cimna tawh Topa in a thakin hong tuamsuk ngiat ta hen. Pasalte khawng koih ziau ding, ei bek khawng hih lala lo ding mate. I pasalte zong kipahtawi theih nadinga ngaihsut siamna nupite Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Nupi lai dingte zong a siamsiam dingin a siamahte zong Topa in thupha hong pia hen. Mordekai hong thupuak ci hi lian ahih tak cianga Mordekai zong a lulua a pa hi ta ahi ve maw, Esther lamah. Tua ahih manin ah kumpipan tua thu pen hoihtakin a kikan in ah man mah hi a cih tak ciangin ah tua Bigtan le Teres pen kikaikhia in ah singkhuampi tungah kikhailum hi. Hih thu pen Mordekai i tua hun laitaka a thupiakna tawh, a thupulakna, a thupuakna tawh kumpipa suakta ahihna thu deihtakin ah Ahasuerus kumpipa, Persia kumpipa i khang tangthu laibu sungah deihtakin ah kiciamteh sitset hi ci. Tuni-in ah i sepna thamante, tuni-ah i sep thaman, nunglamah i sep thamante, i nekpah i ngahpah zong om inteh. I ngah lai ding sauveipi tak i ngak zong om inteh. I theih nawn loh hun tak ciang i tu i ta khang dongah i at ding hon khat om ding hi. Ahi hang lau kei un, kiciamteh hi. Halleluiah. Kiciamteh hi. Ken tua pen tha ngah mahmah ka hi ve. Kiciamteh hi ngiat. Tua panin ah hih thu ngen le paito, paito, paito in ah, a lian 3, a lian 4, a lian 5, tua tengah dawkna het lo. Kum bang dah hiam khat hi ding hi. A lian 6 hong tun tak ciangin ah a kiciamteh thu hong kipholak ta hi. A kiciamteh thu hong kitangko khia hi. Tua ahih manin ah kumpipa pen hih a lian 6na ah ihmu thei peuhmah lo. Sakham lupa dan a ihmu thei lo, kipeipei, kipeipei. Ahi hang a la amah ihmu thei lo, a lawmte khong hih gawp ding cih zong kumpi mihai het lo khat ahih manin ah zingsang a thawhkal ding ngaklah mahmah in ah zingsang hong tun tak ciangin ah nai 3 nai 4 pawl ci ni, hong tho lian. Ihmu thei keng, ka lungsim ah thu khat in hong phawng den, hong phawng den hi. Tua ahih manin ah tua hun laitak a Darius le Bigtan in ah kumpipa a thahlup nop lai a hong thupuak Esther in Mordecai hong thupuak ci a hong thupuakpa Mordecai pahtawina a kipia ngei hiam? A kipia nai hiam? Hong kan un a cih tak ciangin ah kumpi uliante in dawng pah lian in ah pahtawina kipia nai lo hi kumpipa aw, ci lian hi. Pahtawina kipia nai lo hi. Tua hi leh bangci pahtawina piak ding ci a lungsim ah kumpipa in ngaihsunsun, ngaihsunsun. Tua tak ciang a a mite kiangah kikoici leh hoih ding hiam ci a kikupkup laitakin ah a kumpipa i nuai-ah a za lian mahmah Haman. Tua in ah bangci hiam cih leh Mordecai kikhailup nading a pi 75 khawng a bawl heha. Tua tak ciang Mordecai a kibawlsiat theihtheih nading a vaihawmhawm, a vaihawmna khempeuh kumpipa kiangah gen ding a Haman hong tum lian. Kua om hiam a cih takteh, kumpipa in kua om hiam a cih takteh, tua nasemte in, "Hiah Haman om ei." Tua leh Haman kiangah, "Aw, hoih ei, nang tum thei na hih leh." Haman in pen kumpipa kiangah Mordecai bawlsiat nading a gen nuam. Kumpipa in lah Mordecai kipahtawi nading Haman kiangah a gen nuam. Kihi ci. Kitong se lei lian. Tua leh Haman aw, kumpipa in a pahtawi nop mipa kibangci pahtawi leh hoih ding hiam, ci lian. Ei le ei khong i kiletsak het loh khak ding mate, i kiletsak khak ding a lauhuai mahmah. Haman in ah, kei cih loh kumpipa in a pahtawi nop kua om ding hiam, ci gamgam pah maw a lungsim ah. Kei cih lungsim hong lut lian. Kei pen kumpipa i a nuai-ah a za lian penpen pa hi ing. Tua bek hi lo in ah kumpinu tektek i an huansa kumpipa tawh nekkhawm ding a hong sap kei bek hi ing, ci lian. Ka hauhna teng, ka zi ka tate zong milian mihau bangtan a ngun a kham neih khempeuh hong suahkhia, a lungsim ah suahkhia in ah, tua tawh kumpipa i pahtawi nop pen kei lo ngal kuamah om lo ding hi. Ka gam sungah kei lian pen, a sang pen, a hoih pen, a kicing pen kei bek hi ing, ci lian ahih tak ciang a, kumpipa aw, na pahtawi nop pa maw, kumpipa i a silh tektek puan, kumpi puan silhsak lian inla, kumpi lukhu zong khusak pah lian inla, kumpi leng hoih penpen tungah tuangsak inla, tua tak ciangin ah tua kumpipa ulian penpa hoih takin ah zemsak sitset inla, tua tak ciangin ah tua kumpipa i leng a kizep sit phitphet khit tak ciangin ah kumpi leng tua tuangsak inla, a mai-ah na kumpi lian penpenpa kaisak inla, a leng kaisak inla, kumpipa pahtawi nop pa hih bangin kibawl ding hi ci-in ah a leng kaisak in, ci-in amah a tuang ding dan a kituat ahi ta ve. Amah a tuang ding dan a kituat. Tua leh na hi lo, na hi lo, thu hong kikhel vat. Kumpipa in bang ci? Na cih bang tektek in ah, manlang in ah kumpi puante lengte manlang takin la inla, hia kongtual ah om a tu khiukheu Mordecai, tua bang tektekin bawl inla, na leng tungah tuangsak inla, kai oh, ci lian. Ut lo, mai khuhsa, ut kei mah sing maw. Kai keukeu. Kumpipa i pahtawi nop pa hih bangin kibawl ding hi ci leng kai kunkun bawng lai lo maw tua. Kai keukeu, kumpipa pahtawi nop pa hih bangin kibawl ding hi ci-in khuakim khuat ah awngawng lai. Tua ahih manin ah tuni in hih zongah themkhat i phawk pak dingah kiphatsakna, na khat peuhpeuh ei kitulmawh a, ei ahi lo pipi a, i mun lo ding pipi khawng i om pualpual leh a nuai kidenna thei hi. Topa in tua bang dingin ah, ahi ngiat lo dingin ah thupha hong pia ciat ta hen. Tua ahih manin ah hih tengah kuamah kizong kiphawk lo a kikoih dapcip, kum bangzah hiam, hun bangzah hiam, hih a ciaptha in ci leng, nih, thum, li, nga, thum bang pai nilh to mate. Gukna tak ciangin ah Mordecai nakpi takin ah kipahtawi hi. Tua ahih manin ei hong kipahtawi ding zong i ngaklah luat leh Haman kibang thei kha ding hi. Tua ahih manin ah hih pahtawi ding zong a hun khat a ngak siam dingin ah Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tua ahih manin ah Pasian in a nasep hoih a sem limlim pen thakhat in a pahtawi kei zongin a hun a tun tak ciangin ah pahtawina sang pen tawh a mite pahtawi veve hi cih pen tun takin ah kigen nuam hi hang. Thaman ding khawng kigen ciang bel TS Khai in ah, tua thamante bel vantung ah bel nop lo liang ding ve, thaman dong kulkul kei. Tua thamante leitung ding hi ve aw ci se hi ve TS Khai in bel. Leitung i nek pah ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni in i sepna limlim, bawlna limlim, Pasian min tawh i kalsuanna limlim pen kiciamteh hi. I biakpiaknate kiciamteh hi. I pastor sepnate kiciamteh hi. I piakkhiatnate kiciamteh hi. I mi itnate kiciamteh hi. I thungetnate kiciamteh hi. Tua ahih manin ah pahtawina bel ahih leh, Khristiante a ahih nak leh pahtawina pen, thaman piakna pen tu le tua i ngah zong bel leitungah om veve sam a, ahi zongin i ngah taktak ding pen vantung hi zaw hi. I thaman san nading a kiciaptehna munah hong kipulak nading Mordekai kipahtawina hiam ci-a a kipholak mah bangin ah vantungah Jesu khephungah kum thum le kum lang tawntung thaman hawmna, hong kiciaptehsakna thaman hawmna a sang ding a, eite Pasian in hamphatna lianpi hong koihsak hi cih, hong kiciaptehsak hi cih tuni takin ah pulak nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni ci hi ven maw, Lai Siangtho sungah. Na hoih sep ding cimtak kei ni. I sepna khempeuh ni tawp ni tak ciangin ah a kisik ding vive hi hang. A nunung lamah thugentehna khat hih danin ah signboard khat kisuang veva hi ci. Signboard khat kisuang in ah a phung ah pen na hon khat kikoih ci ahi ve. Zong zang ei nu cin ah. Signboard kisuang in tua signboard ah pen bang kici hiam cih leh, na lak leh na kisik ding hi. Na lak kei leh zong na kisik ding hi. Kisik nading bekbek. Min nawk, pai phei, khualzinten mu. Na lak leh na kisik ding hi. Na lak kei leh na kisik ding hi. Hei, bang laisuan om ngei lo. Lompon a pai leuleu. Na lak leh na kisik ding hi. Na lak kei leh, ci leuleu. Hih bang laisuan om ngei kei, mihaite laisuan hi. Bang pai khempeuh in tua cih nisim. Tua leh ni khat mi nih hong ton lian. Mi nih hong ton in ah, na lak leh na kisik ding a, na lak kei leh zong na kisik ding hi, ci mawk ahih takteh, ci-in ah tua laisuan hoih tak hong sim, hong vel. Tua hoih tak hong kikum. Kei leh Sia David le Sia Thangta bang ahih leh, Sia Thangta in ken tawm khawng la ning in, ci Sia David in bel, ai, bang laisuan limlim, kei ka lak mahmah zong thadah, ci-in ah tua Sia Thangta in pham khat hong la in tua tawh thungsuak pua lellel in ah, i laisuan bel uphuai het kei ven mah tawh ci-in kikum kawmkawm hong pai in ah, khua khat hong tun tak ciangin ah, a zi-in a tun takteh a van puak khawng en leh, suang manpha hi mawk lo maw, hong ci hi ci. A theite in a manpha sa mahmah in ah, suang manpha na manphapi lo maw, na na puak uh koi pan nong ngah uh ahi a, a cih leh, nuai a vek a ka lak lo aw, kisik mah sing ci hi ci. Ken suang manpha ding sa leng mah tawh a vek a ka lak dih ven. A pai kik hang na om nawn lo hi ci. Sia David bel cihna vet om nawn lo. Cihna vet om nawn lo. Kei bel a man hi au hi ngei. Sia Thangta in a vek a ka lak dih ven ci. A ni na kisik tuakna leh na ta. Tua ahih manin ah leitung i nuntak sungin ah hong kiciaptehsak i thaman i sepnate, i kisikna a tawm zaw deuh beek dingin a vek a ka hih lo aw, i cih tei ciang beek dingin ah na nakpi tak a sem zo dingin ah Topa mimal khat kim thupha hong pia ciat ta hen. A kisik ding en tang hi hang. Tu laitakin vantung i thaman dingte, na thamante in hong ngak dimdim i cih tei hang. I mit, i kha mit tawh i muh bekin i lei mit tawh mu lo i ciangin i lawp ding zah kilawp lo hi. Bang dingah ken sem khin lo ka hiam? Bang dingah pia khin lo ka hiam? Sia Zial Thiau za ngei di veng mate, laituite. Aizawl pai nuam, nan seih nei lo hi pah phot. Tonsimah. Tonsimah khawl, kikhop bawl, kikhawm ni. Ci lian kikhoppih. Sumpi donna nei ding, amah man dong ci pah ahi ve. Amah man dong. Pia in hong dim ding hi, ci dong kheukheu. Nupi khat in pen bang za lai hi ding hiam, a tam pian, nambat tam pian khat. India sum pen za khawng a tam pawl ahi pah dia. Tul bang om mate. 500 lai ci phial hiam bang hiam tel keng inah. 100 lai ci hiam tua pen. Nupi khat in a piak dingah lah tamsa pian ci ahi ve. A piak loh dia lah a mai-ah sumdongpa om ta. Dawh ci pia in hong dim ding. Nupi nu pen hih zel in koih zel. Tua Sia Zial Thiau inah a hih kawm ma. Dok tha kik kik kei aw, khe suksak in ci inah. A khut hen suksak ngawm hi ci ahi ve. A na piaksak. A manteh bang ci hiam cih leh, tua bel a san ka lansa yeih ding. Zingkawng teh hih pha lai ding ci ci ahi ve. Tua ahih manin ah tua a san a lansa yeih ding ahi bek zongin ah, tua khempeuh pen Pasian nasem khat hi Zial Thiau i cih zong maw, vantung kiciaptehsak ding hi lel hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in bang dia Pasian a dingin ah ka vekpi in kipia khia lo ka hiam? Hong kiciaptehsak hi ven mate. Ni khat ni tak ciang i thaman ding hi ven. Pahtawina hong kipia nai lo hi ven. Pahtawina hong kipia nai lo. I thaman ding hi. I san ni tak teh hawmthawh tek ding hi hang. Hawmthawh tek ding bang dia a vek a la lo ka hiam? A la lo pan kei bia laih leh them zong a sem lo. Si dinga kut guak masuan. Mate. Sih ding kihta ka hi kei. Jesu in hong tan khin, tel ing. Vantung gam tung ding kitel sinsen ing. Ahi zongin ah Pasian mai-ah kut guak bek masuan a ka pai ding ka ngaihsut ciang sin long kha lang ci hi, a sih ding maw. Tua manin ah tuni-in i hihna khempeuh hong kiciaptehsak. Bang dia deihtak a sem lo ka hiam? Ci teltel ding, kei mahmah zong ci ding hi ing. Kici tek ding ahi. David Livingstone ci hiam aw in ah bang ci hiam cih leh, 1000 vei a sih kuan tak ciangin ah, 1000 vei a nungta thei ding hi peuhmah leng, a 1000 vei in ah Pasian adingin kipumpiak ning ci ngeungau hi ci hi. Mataw khangnote, tun takin ah i sepsa tampi tak om, i piaksa tampi tak om. Topa kiangah i kholsa tampi tak om hi. Ahi zongin ah hawmthawh ding hi hang. A khephung taktak i tun ciang, thaman taktak i tun ciangin ah hawmthawh ding. Nang zong hawmthawh ni teh, ken zong hawmthawh ding hi ing. Tua ahih manin ah i hawmthawhna a tawm zaw deuhdeuh thei dingin ah nakpi takin tua kipan thasan pha in ah i biakpiaknate, i gamtat hoihte, i Pasian i itnate, i midang i itnate, i siate i itnate, i thusiamnate, gamtat hoihnate, midang phattuam nadingah sep theih bangbang le Pasian minthan nadingah i sep theih bangbang, i piakkhiatnate, i sehsuah piakna, i cip piakna, i anpal piaknate nakpi takin ah khanlai in ah, nakpi takin ah Topa ding le midangte a dingin ah na hoih na pha sem a, a tam theithei, a kicing theithei, i kisikna a tawm zaw theithei dingin ah thaman hong kihawm ding ahih manin ah, tua hun tak ciangin a vekin ka hih khit loh aw a ci teitek dingin ah, tua kipan thasan in ah nakpi takin ah kalsuan thak ni, kalsang khat suanto ni ci-in ah, tuni in ah ZCA pawlpite a kuamah peuh i Topa Khazih min tawh a kizawn tha a kipia hi hang. Topan i tan ciat a dingin ah thupha hong piasuk ciat ta hen. I hihna khempeuh hong kiciaptehsak a, ni khat ni tak ciang pahtawina thaman a sang ding a, Topan ei khempeuh hong koih dimdem hi. Tua zah i sak ni, lungdam mahmah hi. Denai sanggamnu Pau le no tha na ngah kei uh zong ken tha ngah mahmah khin del ka hih manin ah kei ka lungkim ei maw. Halleluiah. Hun om laite chairman ap kik ni, lungdam ei. Manpha sa ia guai. Manpha sang mat aw. Thupi ei. Siapa na kei ing dem zo kei deuh mawk ei mate. Lungkim huai sa ing. Siapan bel gen siam in ah, i lawp nading hong genpih in ah, kei zong tu sun in ah ka message tawh na kibang mahmah ei. A neng a tawngin na gen ing maw. Ei pawlpi a i kalsuan zasate a pa sen nangawnin a ki-ap nuamte na khut uh na lam un ci in ah ki-apna na nei khawm ung. A hang in ah i siapan tuni in ah hong khupkheu lian hi. I kisik kik loh nadingin ah gam thumna i tun tak ciangin ah kici in ah gam thumna i tun man bang piang ding cih kithei lo ahih manin ah Malaysia leitang tungah i sepsa tampi tak om a diakin ei pawlpi bang teci na pang ing. Upna kamciam nangawn ko a la ngam nawn lo hi ung. A hang in ah piakkhiatna tam lua hi ci-a kei ka teci pan ngiatna hi. Halleluiah. Na piakkhiatsate cimtak ngei kei in. Vantungah thaman om ahih manin i mission-te a kipan i donghute tuni in ah kei bang nai nih ka gen khit tak ciangin ah upa tengin hong um cih lan sia teng tawh sabuai tungah nai khat va bang gen lai hi ung. Halleluiah. I sep lohte kigen thei lo hi. Tuni-ah na sep leh Topan teci hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Min zak nopsa i sepsate gen tak ciangin ah min kisin nuam uh hi. Tua hi tak ciangin ah vantung i tun tak ciangin ah tua sangin ah kisik loh nadingin piakhia mahmah khin ing ci ding hi hang. Man hi. Hun le nite tampi tak zang khin ing. Topa dingin ka khangno nui khempeuh a zang hi phial ing. Nasepna pan biakinn ah, biakinn pan nasepna khangnote bang tampi tak mate. Makaite bang tua bangin ah thungen, biakinn pai ciah kik, thungen hi den kei. Tuni-in ah Topa na kalpha zah nangawn hong ciaptehsak hi. Halleluiah. I vekpi in ah dingto in ah la khat sa in ah ki-ap khawm ding hi hang. Nang kong nai muhsakna, ka mit hong honsak hi. Na aw ka zaktelna, na aw ka zaktelna, nang kiang hong naisak hi. Kong tel sem nuam hi. Kong tel zaw sem nuam hi. Nang kong nai muhzawkna. I Topa hun khat pia ni. Nang kong nai muhzawkna. Minute 1 sung bekbek i Topa i lungtangte pia in ah. Ka mit hong honsak hi. I zak kammalte tungtawnin kisik kik ding i nei kha diam? Ka piak loh, ka sep khak loh ka kisik kha diam? Ci-in ah i Topa hopihna hong nai pha. I Topa in bang sem dingin hong deih, bang hih dingin hong deih. Tua sa sang zaw la tonpih nuam Topa a neite hi a. To Jesu lim le mel. To Jesu lim le mel. Ka sut zawh sepna. Nisimin hong makaih. Nisimin hong makaih aw. Nang kong nai muhzawkna. Nang kong nai muhzawkna. Ka mit hong honsak hi. Ka mit hong honsak hi. Na aw ka zaktelna. Na aw ka zaktelna. Nang kiang hong naisak hi. Nang kiang hong naisak hi. Kong tel zaw sem nuam hi. Kong tel zaw sem nuam hi. Na lungsim kong telna. Na lungsim kong telna. Ka lungtang hong lawng aw. Ka lungtang hong lawng aw. Tung man bang ka nunna. Tung man Kha Siangtho mah i khutte lamto in nuan phat khawm ni ei, kiam khawm ni ei. I khut siangthote lamto in Kha Siangtho hong puah inla hong khel in, Jesu tawh hong kisunsak in ci khawm ni. Halleluiah, amen. Jesu in ka sunzawmna. Amen, halleluiah. I khutte lamto in khatvei lai Kha Siangtho i thungetna i sak ni ei. Nisim Topa tawh khatvei i awte khahkhia na piak khawm ni. I Topa nong puahna Kha Siangtho nisimin ah i nuntakna, i ngaihsutna hong khel in, i Topa lim tuamna in, i Topa adingin piakkhiatna, sepkhiatna, i Topa nuntak sianthona. Oh, siangtho lua zong ngei lo hi, tampi lua zong ngei lo hi. I kisik kik loh nadingin Topa Kha Siangtho a huh in, ka sep dingte sep zosak in, ka khentat dingte khentat zosak in, ka nusiat dingte nusia zosak in ci-in i Topa Kha Siangtho ka beisam khawm ni ei. Halleluiah, Kha Siangtho. Oh, na tate nisimin hong khel in, Jesu mel ka sut semsem nading uh, Khazih lungtang ka puak semsem nading uh, nisim ka ngaihsutna tawh kuanna, oh, sianthona lamah, nangmah tawh kisunna lamah, pumpi taksa sianthona. Oh, ra ra ba ra ba la ba ra ba la ba la ba la ba. Ka kisik kik loh nading uh, ka kisik kik loh nading uh, ka kisik kik loh nading uh. Ni a tan lai Topa nangma nasepna ka piakkhiatsak ding uh, ka sepkhiatsak ding uh, sem kisak in. Halleluiah. Dei bangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sut zawk semna nisimin hong makaih aw. Tuni-a i zak kammalte siapa tungtawnin mimal khat kim Kha Siangtho in tha hong guan, thupha hong pia, i kisik kik loh nadingin i sep dingte hong semsak zo henla, i piak dingte hong piakhia zosak ta hen. Thungetna i neih ma-in i pawlpi group ahi zong khangno group sungah i pawlpi mi lui ahi Suantakte innkuan Manipur-a tualgal hangin ah a inn a lo khempeuh kihaltumsakin, a inn laite uh, a lo laite uh kangtum mangin cih nading thei loin Delhi ah paisuk uh in ah refugee camp ah om ahih manin ah siate upate zong kikum ung a, pawlpi pan zong tam kei ta leh tawmcik khat huhna zing ciangin ah khak nuam ahih manin mimal in a kihelsa zong om hi hang. A kihel nuam laite dentak ciangin na ciah ma-in ah na kianga makai upate ahi zongin khangno makaite ahi zongin ah na ap pak inla, dong huh dingin Paul in ah Macedonia thu-um mite pen haksatna tampi tak thuak in ah amaute zawng mahmah napi-in, ahi zong lungdam mahmah uh a, kote lametna sangin ah sang mahmah in a ngaihsutna uh thupi mahmah hi. Judah gama kial tuak thu-um mite pen huh un ka cih ma un ah ko zong hong huhsak un ci-in ah hong thum tantan mawk hi ci-in ah Macedonia pawlpi mite thupitna zangin Korin khua a om pawlpi mite thuhilhna in ah Paul in zang hi. Tuni-a i siapa hong genna tungtawnin i piakkhiatnate Topa in hong ciaptehsak ahih manin, cimawh meigong tagah daipa huhte in kei tungah hong pia ahih manin kimtakin ka loh kik ding Topa in ci a, Daniel siapa in a gen mah bangin thong sungah ka om lai-in nong huh uh a, gilkial dangtak ka om laitak an nong pia uh hi. Inn le lo nei lo-in ka om laitakin puansilh ding, nikten ding ka neih loh laitakin nong pia uh hi, a cih tak ciang cikin ah, nang thong sungah om a, an nek tui dawn ding nei lo na hiam, ci ding uh a, ahi zong keima mi a neu pen khat tung nangawn ah hih bangin na bawlnate uh kei tungah nong bawl uh hi, a cih mah bangin ah, a diakin ah i pawlpi ah dong uh, thupi takin ah i sepnate na hoih sem mawkmawk leh leitungah NGO-te bang ngaihsutna ciang bek tawh a sem hi kei a, leitungah zong thaman ngah ding hang a, vantung ah zong thaman ngah lai ding hi hang. Na ki-itnate uh khat le khat kihuhna tawh na kilangsak un ci ngiat in ah, itna pen kam bek tawh ki-it thei loin, piakkhiatna tawh itna gen dingin ah Paulu in ah thu-um mite hanthawn hi. Tuni kei ka va paina zong ka Lai Siangtho tang ahih leh a tawpna thu thum om lai-in upna, lametna, itna hi in ah, tua lakah thupi penpen in ah itna ci hi. Paulu in ah Korin khua mite pawlpi a phut zawh kum 3 khit tak ciangin ah a veh kik nading lai a khak hi a, itna sungah na om lai uh hiam? Nung in ah USA i khangnote tawh Bible study neih pen hi. Vantung mite pau nangawnin ka pau theih hangin itna ka neih kei leh cih tawh na pan a, ka neih kei leh, itna ka neih kei leh cih thumvei tak na gensukin bangmah lo ka hi ding ci hi. Paulu tungkanin kha thupha sang om lo ding a, a thungetna hangin damin thusimte Topa'n lakin vantung thuap thum nangawnah pai-in a letkai pah uh a, tungtawn mi dam a, Lai Siangtho bu 13 bang atin missionary lah hi-in, pastor lah hi-in, evangelist lah hi-in ah, Paulu sangin ah Pasian nasem lianzaw om diam ci-in ah Lai Siangtho siamten kan hi. Aman gen hi. Itna ka neih kei leh ka hihna khempeuh a mawkna ci-in ah, a tawpna a laikhak pen, a tawpna a thupi penpen itna. Itna mah thupi penpen hi. Na ki-itnate uh khat le khat kihuh kipanpihna tawh na kilangsak un ci ahih manin, tuni-in ken tua zong tha hong pia hi. Na kisik kik loh nadingin ah na pia pah in ci-in ah tua zong thuzaksak kawm le tha a kipia hi hang. Thungetna nei ni. Topa, tuzan na tuah lungdamna hong ko ung. Siapa tungtawn in ah thu laigil, vantungah thaman ka ngah ding uh, leitung mitsuan kenla tunglam hong hei dih ve ci-in ah na kammal in hong gen mah bangin, na muh nai loh thu lianpite na mu ding nong cih mah bangin, tuzan ka zak uh kammal tungtawn in ah Topa, ka muh ngei nai loh kha sungah Topa, vantungah ka thaman ding hong mukholsak thei ta in. Ka kham lukhute hong mukholsak thei ta in. Leitungah kisik kik het loin ka piak dingte uh ka piak theih nadingun, ka sep dingte uh ka sep theih nadingun, ka zak kammalte uh za bek ciang hi loin, kalsuanin sinin nangma deihna zui-in, lei mahmah zong thupha sangin vantungah thaman sang dingin ah, lawptakin ah nangma na a sem na ta mimal khat kim ka suah theih nadingun, Kha Siangtho in mimal khat kim tha hong guanna thupha hong pia ta in. Amen. Siapa zong Topa Pasian a sepna pawlpi ahi zongin, innkuan ahi zongin ah, khua le tui ahi zongin nangman a lamdang thupha hong piaksak inla, leitungah citak takin nangma nasepna ah a tawp dongin ah Paulu mah bangin kung dong ta in ah van inn nuamah lungkimsa le lungdamsa in hong ciah matan, nang a dingin citak takin a innkuan a nungta zo in, nangma nasem mi tampite ading thupha a suak, nangma nasem suaksak ngiat ta in. Amen. Jesu a min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang a hi tawntung ta hen ci-in, Jesu min suangin lungdam kun a bina panin na mah kun thu ngen kawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Khat kim thupha pia hen aw. Nakpi tak lungdam hang hi. Na nung na mai-ate, na sian na biate na len uh lawm. Maikal a ding thupha na kipai uh. Lungdam mahmah hi.